Kael el arrogante leopardo se cree el mayor depredador. ¿Qué hará al encontrarse cara a cara con el pequeño puercoespín? No pierdas de vista el viaje de Kael. Mira hasta el final para descubrir las sorpresas que te esperan. Bajo el sol abrasador de la sabana africana, donde la vida es una feroz lucha animal, Kael, un joven leopardo, caminaba con paso firme, con su pelaje brillante y ojos arrogantes. Recién crecido se creía un depredador sin igual. Ninguna presa podía escapar de sus afiladas garras. Sus pasos orgullosos parecían declarar que la sabana le pertenecía. En una rama alta, Kael perezosamente desdeñaba a la pequeña presa. La confianza era una llama, pero la arrogancia era una corriente subyacente. Saltaba por la hierba, como si todo el mundo lo estuviera observando. Sus ojos brillaban, todo lo veía como un juego sin dudar de su fuerza. A lo lejos aparecieron pequeños puercoespines, con sus afiladas espinas brillando a la luz del sol, moviéndose lentamente por la sabana. Para Kael eran solo una presa fácil, no valía la pena preocuparse por ellos. Sus ojos brillaban de emoción y arrogancia, anticipando una victoria rápida. Se agazapó con los músculos tensos, las garras listas para desgarrar a su presa. Kael no vio ninguna amenaza en los puercoespines, solo una oportunidad para demostrar sus habilidades.
La sabana estaba en silencio, el aire denso, como presagiando una dura lección. Con cada paso que daba caer la hierba, crujía prometiendo una caza fácil. Pero en el silencio la sabana se preparaba para castigar a quien violara sus reglas. Kyle cargó hacia adelante, blandiendo las garras con confianza, pensando que el puercoespín era una presa fácil. Pero el salto golpeó una espina afilada. El dolor fue como un corte de cuchillo. Kyle rápidamente retrajo las garras, gruñendo suavemente, enojado y sorprendido. El puercoespín con sus espinas se erguía erguido como un muro impenetrable. El orgullo nubló sus instintos y la sabana respondió sin piedad. Kyle, impulsado por la ira, mordió con fuerza al puercoespín, pero las espinas se le clavaron profundamente en la boca. La sangre resumaba una vez más, la ignorancia apagó. Con un rugido de frustración, el puercoespín se alejó lentamente, dejando a Kyle en la más absoluta humillación. Solo en la sabana sus ojos estaban vacíos, su orgullo destrozado. El pequeño y sabio puercoespín le había enseñado a Kyle su primera lección: ningún oponente merecía desprecio. El hambre gritaba y esta lucha animal fue un profundo corte, obligando a Kyle a cambiar. Pero podría levantarse de esta caída. La derrota ante el puercoespín fue una herida profunda que dejó a Kyle con el hambre gritando en su estómago vacío. Caminó con dificultad entre la maleza seca con el pelaje desgarrado bajo el rojo atardecer. Respiraba con dificultad, pero su mirada era más aguda, ya no arrogante, buscando solo presas.
La sabana castigaba pero enseñaba al oyente. Kael se detuvo observando a las aves planear por el cielo, ya no apresuradas como antes. Con las orejas erguidas, aprendió a leer el movimiento cada aleteo. El hambre lo impulsaba, pero la duda se apoderó de él, obligando a Kael a enfrentarse a sí mismo. La derrota ante el puercoespín fue un fuego que consumió su orgullo, despertando un nuevo instinto listo para enmendarse. Junto al arroyo centelleante, Kael bebió con los ojos reflejándose en el agua, como si cuestionara su fuerza antaño invencible. Su sombra se extendía por la sabana. Cada paso transmitía una nueva determinación sin presumir. Kael comprendió, cazar requiere más que garras, paciencia e inteligencia. Cayó la noche, la sabana quedó en silencio, pero la oportunidad acechaba. Con una nueva mirada, Kael estaba listo para afrontar el desafío sin perseguir la arrogancia, sino siguiendo sus instintos adiestrados. La derrota ante el puercoespín fue una lección aprendida, una lucha animal que transformó su espíritu. Kael, aunque solo, ya no era un leopardo joven. Caminaba decidido a levantarse de la dolorosa caída. Pero bastaría la nueva oportunidad para recuperar su fe. Mientras la oscuridad envolvía la sabana, Kael trepó a un árbol alto. Su cuerpo se fundía con la oscuridad, sus ojos brillaban como el fuego. Observó a los babuinos moverse sin prisa, midiendo cada respiración con cuidado.
La paciencia era la agudeza de un depredador. Uno de los babuinos lanzó un grito de alarma, pero ya era demasiado tarde. Kael se abalanzó sobre la hembra con sus garras acercándose. Apretó las mandíbulas y la presa dejó de forcejear. La sabana quedó en silencio, salvo por el gruñido bajo de Kael, su primera señal de victoria. Esta cacería no era solo por comida, sino un testimonio de su transformación. Kael saboreó su presa. Sus ojos brillaban de satisfacción, pero no con la arrogancia del día anterior. Bajo la plateada luz de la luna descansó con la panza llena y el pelaje reluciente. Esta lucha animal sació su hambre y le devolvió parte de la confianza que el puercoespín había roto. Kael había aprendido de las espinas del dolor a cazar con la mente, no solo con las garras. La sabana nunca dejó de ponerlo a prueba, pero Kael había cambiado listo para afrontar una nueva mentalidad. Conquistar al babuino fue el primer paso, pero la sabana exigía más de quien se alzaba. Bastaría esta victoria para impulsar a Kael. Amanecía. Kael cruzaba la sabana con paso decidido, con la mirada penetrante y paciente. La manada de impalas pastaba cerca del barranco, ajena al peligro inminente. Kael se agazapó conteniendo la respiración, con los músculos tensos como cuerdas, esperando el momento perfecto. El fracaso enseñaba cautela, la perseverancia traía la victoria. El viento cambió de dirección repentinamente, llevando el olor de Kael a la presa. Los impalas se echaron a correr.
Kael retrocedió con la mirada ligeramente decepcionada, pero no se desplomó. Ya no era un leopardo joven que se rendía fácilmente. Este pequeño fracaso fue una prueba, pero Kael se negó a detenerse con el cuerpo listo para la siguiente cacería. Kael avanzó más con la mirada fija y en el momento perfecto, se abalanzó atrapando al impala con sus garras y cerrando las mandíbulas. Mientras se deleitaba con su presa, los ojos de Kael brillaban de orgullo, no solo por la comida, sino por superarse a sí mismo. La sabana resplandecía bajo el sol de la mañana como si celebrara su crecimiento. El puercoespín le enseñó paciencia, el babuino le dio confianza y el impala lo convirtió en un verdadero depredador. La sabana fue que una prueba constante, pero Kael aprendió del dolor cazando con una nueva mentalidad y actitud. Esta victoria fue un punto de inflexión que fortaleció su orgullo moderado, pero el viaje de Kael aún tenía un largo camino por recorrer. Pero el viaje de Kael hacia la edad adulta apenas comenzaba. Bajo la sombra de un árbol centenario, Kael descansaba con su pelaje reluciendo bajo la dorada luz del sol. Sus ojos brillaban de orgullo, pero no con la arrogancia del pasado. La victoria sobre el impala no solo sació su hambre, sino que restauró el orgullo que había sido destrozado por el pequeño puercoespín. La sabana le quitó, pero le enseñó a ser cambiante. La derrota lo había templado, le había enseñado a respetar a todos los oponentes, ya fueran pequeñas espinas o grandes cuernos. Kael ya no era el leopardo inmaduro que dependía solo de la fuerza, sino que cazaba con una nueva mentalidad y actitud.
Kael se mantuvo firme con paso firme, cada paso lleno de cautela y humildad. Olfateaba el viento con las orejas erguidas, la mirada escudriñando la vasta sabana donde aguardaban presas y peligros. El atardecer lo cubría con un resplandor dorado como si reconociera su madurez. Kael había aprendido de las espinas del puercoespín de su victoria sobre el impala, transformándose en un verdadero depredador. La sabana seguía siendo vasta y desafiante, pero Kael estaba listo con una confianza forjada en el dolor. No solo cazaría, sino que demostraría su valía. Un nuevo viaje se abría paso y Kael, con la mirada serena, estaba listo para afrontar lo que la sabana le depararía. Pero ¿qué le espera al leopardo transformado en la sabana? Amanece Kael recorre la sabana a grandes zancadas. Su pelaje brilla con la luz dorada de la victoria. Con una confianza forjada en la derrota y la victoria. La sabana es una maestra severa, pero quienes aprenden se convierten en leyendas. Kael ya no es el leopardo arrogante que solo confía en sus garras. Los puercoespines le enseñan paciencia. Los impalas le infunden orgullo. Respeta a todos los oponentes desde pequeñas espinas hasta grandes cuernos. La vasta sabana donde aguardan impalas elefantes y el peligro es el nuevo terreno de juego de Kael, ahora cazando con una mente y un corazón forjados por el dolor. ¿Dominará o la sabana le dará una nueva lección? Suscríbete a nuestro canal para ver a Kael conquistar su próximo desafío. No te lo pierdas, la historia de Kael apenas comienza. Con el dorado atardecer, Kael desaparece entre los arbustos, llevando consigo su esperanza y su deseo de conquista. Un nuevo viaje se abre, y Kael, con un brillo en los ojos, está listo para continuar su leyenda.
La sabana espera y Kael la enfrentará paso a paso, desafío tras desafío. No te lo pierdas para ver a Kael continuar su lucha animal.